Sal kathang kathang no sikok tabuk akarjak buini nok buk chanai nok bisinga habui rangchang ni mane khnai rang khongmani haino sal kathang kathang buini falnogo habui buini falnog ni mane khnai rang rok khongmani bahaino koktoma kasai tongo yang yakhe yangni abo haino sikok dolsa habui falnog ni rang tei mane khongmani patimong patir firuka khumulungni dukmali hatiwo taku korno debborma mungui dukmali hatiwo bo bania khaitongmani khungcha falnog riwi phiaba bo falnog ribaimani yagulo fungjorao falnog kholobai thangbai sarik jorao taisa khulok phine hini falnogo phaithani o nukha bini falnogni dogar sobajak tei falnogni manui rok kma baijak jotono tlangai thangbai kha logiwo rang 5000 bahaino tlangai thangka o sikok dolsa tei omahai khlai patimong patimani bai taku kono deborma belai no kha baijakha sikok rokni omahai tomong bai sikok khabui manai telang thangata rang telang kha hangke je gul flag rok telang kha thanda rok telang kha oma haija কত সময় লাগা হাফ কানাবো পরাইনো অংখনা abo 11:30 ba 12 angkhana দিপর diporo phungni time o busa dogan tibo sarai thangka dipo sana rangmani pore bo nogo thangka maise kya to kuno si bo bin deudi thangpai ko manai telangja rangdi telangja oma hai khula no বছর তলাং জাখানা rangkha somomona 5000 lajoro pongan ang kalang ba ke pораino 6000 kawan ta সাবো তলাং খাবো sabo talang khabo ke bo tabuk to romui meya bajan boro ba to tong kriya jorabo sal kathang ba boro bajan boro kring nai tong nai koton phak ba bo talang ma khayang tei khuroi nijini dogano samung khai tong no sabo nei to to khaine ba ko ma ke samung khaija ka o samung omone ba gino ang joto takuk bukhungano sana bu chongo tabuk te dino horon nangya sal kathang so ma ha ke talang man hongka horoko tam khe tongkha phaidi jotono buma jotono bufa jotono takuk jotono bukuk jotono nasik lanya nangu nok lanya nangu tabuk anura hapka telangkha tabuk o phonani ora habui wana binaro ko omsek talangana sengte gri borok bahake bokrok ti sai manai bahake seng kusugo kawi manai sin borok ta se khasi ba sidi tangai khasiliya angkha omone bagnyo ang tabuk bazar komtino bang kobogo bazar komtino sung ang kobogo tabu naikol nani bagai taisa nango taisa subana nango taisa mokol kalanya nango sabu bamte ke himka sabu bamte ke himya sabu bamte ke tong sabu bahke samung khai oborong no moiko mokolo khiklai kisa toy thok khanya nangjago ang নিন দোকান খাতাম দোকান আবো ani dogan ang joto kisu bebang kisa misa phalai tongo thandar phalai tongo nini samung numung tabuk tamung sanai biri phal tongo gul phelek phalai tongo chip tip sa bebang tei joton phalai tongo kisa misa joton no phalai tongo ang 엄마자 너 공기세 ang obo banya ang sana thangang kisa misa bondo najak tongo bondo no obo banya sugo busabo obo banya sarwo dena ang obo banya chui tongo yama haja Kepala apa agin simdan nak. abo kepalanya tabuk se kepalango oma hakin kahang kereng kerja obo tini se phukjago 엄 빠까다 자거든 이 엄마 해견을 rozakta 나 পুলিশ সঙ্গ সাথে থাকা 이 police songnang thangi sakyang tabung phayo police song saimani bongni staff tabo kring tong khang mo mokol ba changno koi phaima ba ani watono kaisa fishery sungai thimen jago sar song thangdak staff kure khaina ne ano sai ro hobo e omon bangani ta ma sa নিন সিনে মুখা নিন ani sine mungka borna diploma 엄 바자네 bajani no hnai mano ani para hangka horikanto para ang tabuk tongo bahram sodaro tongo Mokotam bazar hinja. obaka dungali bazar Tunggu di bazar. dungali bazar